Трасси пысӑк чыс. Унта яланах чи лайӑххисене, чи тивӗҫлисене суйласа илнӗ. Ҫак кунсенче Вӑрнарта пограничниксен ӑмӑртӑвӗ пулчӗ. Кун пек тупӑшусене сывлӑха ҫирӗплетес, вӑй-халпа кӑмӑл-туйӑма лайӑхлатас, туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Ӑмӑрту пирки тӗплӗнрех пограничниксен юлташлӑхӗ ӳкернӗ сюжетра. Вӑрнар поселокӗнче иртнӗ уява Чӑваш Республикинчи 13 районпа хулинчен 100 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ку мероприятие йӑлана кӗнӗ теме те юрать. Кӑҫалхипе вӑл виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Малтанах пухӑннисен амӑшӗпе салтак палӑкӗ, чикӗ юпи тата астӑвӑм скверӗн чулӗ умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Паттӑрсене хисеплесе тата ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа пуҫӗсене хунӑ ентешсене асӑнчӗҫ. Пограничниксен юлташлӑхӗн чи хастар пайташӗсене медальсем парса чысларӗҫ. Малалла симӗс карттуссем тӗрлӗ ӑмӑртусенче тупӑшрӗҫ. Волейбол, футбол енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Кире пуканне йӑтрӗҫ, пӑшалпа тӗл персе мала тухма тӑрӑшрӗҫ. Ку турнира ӗнтӗ эпӗ пограничне пӗрлештерсе тӑма тата чи вӑйлӑ пограничсене палӑртма туса ирттеретпӗр. Границӑра служба туни ҫинчен, служба тӑни ҫинчен аса илсе калаҫатпӑр. Шӳрпе те пӗҫерӗпӗр кунта. Эпир уҫатпӑр шкулсенче юлташ, юный друзья пограничник тетпӗр, классем уҫатпӑр. Вот чӑнах та усампа пӗр ӗҫлетпӗр, тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр, юрӑ-ташӑ, кашни ҫулах ӗнтӗ пулать тепӗр спорт енпе нумайрах мероприяти пулать. Атьсем хавхалансах ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тата малти вырӑна йышӑнакансене медальсемпе Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Куҫса ҫӳрекен кубоксене Ҫӗрпӳ тата Етӗрне районсен командисем ҫӗнсе илчӗҫ. Паян Ульянов.